E ciao ensemen, jeu puspei Nadouras per la vossa emissiun Minisguard ed il meis num è Elin. Oz vainsa in'emissiun tot speciala cun quei chi è Halloween. E savez tge? Ella è er schon co la Ziccia e davanti ci embleit i vien spert far in selfie cun ella. Is pronta? Ha? Nus stein a sedeir a far una bella paretta. Ein, dus e rir. Betschlet, ha? Tge che co? Wow! A me fast però nigna tema. Forza en zichel, ma angal en zichel. So, ussa giains anavant. Wow, quella puppa, quella tocha be propi ter quellas herzigas. Na, che è piuttosto ina da quellas grusigas e gest schizunt ina da quellas grusligas. Ed ella ho num Sena Tunci ed insò catto ella co ter nous ai Grischun an ina acletta an la Val Calanca. E sia detcha ch'ella vo tras pel ed ossa. Wow, exact uschè vegl or uschea. Avant blers onns sin in'alp. Ils signungs vevan lungurus. Or da lenn a tela han els fatg ina poppa. Els han dut da maglier alla poppa, a lezza ha propi er maglià. Ils signungs han chappò tema. Ma lura in els s'endisos vid la poppa viva, devan a chartas cun ella e fagevan tum cun ella. La poppa è stada l'entira stad culs signungs. Cur chi era da descargiar l'alp, ha la poppa cumandò al signun vi ch'el stocci star anavos cun ella. Ils giuvens han chappò tema ed in is. E cur chi han vurdò anavos, veva la poppa mazzò il signun vi, rasor la pial si tetg dalla tigia. Quei paia la gitga di Senatunci, da quell'istorgia datti cudeschs e films. La poppa grischuna ei ussa mes'ora el Museum Retic. Mo scha ella era propi in Senatunci, sani buca. L'unic chi s'ho chattò es appunto quista poppa e eir quellò nu's po dir cun cun sgürezza perche ch'ella es gnida fatta. I sun tuot supposiziuns. Duas artistas han via la poppa ed han fatg ovras d'art che han da far enzatgi cun Senatunci. Per uffants, plitost per da quels dalla scola superiura, fa Susanna Schüeli guidas tras l'exposiziun. Schi nus vulains pustüt ans metter oglioter cullas culs sentimaints e cun els las emoziuns chi chi vegnan. A tant vizin, buns sentimaints dat la poppa, en mintga cas pitg, a quels che vardan sin ella. Ea, e la Sena Tunci è messa or enfin en l'oter onn, uschè chi quels chi votan sun eir revurdar. Ma che sarà piuttost ins pils più gronds tranter vusoters. So, ed ussa ins ter insatge chi ho da far cun sanc. Ma nigna tema. Quei co è angal ea, ketchup. Ma per la nossa proxima contribuziun voi propa per sang e tschern. Perche chi tschern cotschna duess far malsang nous tenor la pi nova studi da la WHO. E nox vainsa dumandò quant malsang fo tschern propa e vain perquei baitò cun in medi. In toc charn, in steak, anc cotschen ascheia chi ben ancor sang. Mo sang ner buca sang, ner schizunt sang ner buca sang, quei qua la dumonda. Gl'emprim, schi ei sang, ei sempel da dir, sang ei buca il liquid cotschen che vegn ord la charn sch'el ei buca persada tras di tut. Quei che vizò sco sang ei in liquid che fa ch'il tgierp digl animal sa prender sai mier igl oxigen cur ch'el tira flur. Quei liquid cotschen cun num cumplicea mioglobin ei cotschen perquei ch'el ha aint bler fier. Pli cotschen la charn, da pli fier ch'el ha aint. Quella sort fier en la charn ei atgnamein enzatgei sang. Il fier ei seuns. Quel duei nus per producir nies agen seun puspei. Um, quei ei enzatgei ch'ei ei bien. Mo ei dat studis che muossan che gest quei mioglobin sa caschunar cancer. Perquei ha la charn cotschna ils davos onns survegnir in schliat num. Ins smina che seigi il fier en la charn che caschuna il cancer. Mo in mez smina ei, en mintga cass muossan las statisticas che dat là no ch'in maglia bler charn er blers cass da cancer. Quanta charn ch'in maglia ei buca en tut las tiaras medem. La blera charn vegn magliada en l'America, tant sco detg vedi. La poca charn main ils carstgauns en las tiaras povras sco Bangladesch en l'Asia, en poeta pli ch'in miez kilo ei là. En Svizra vegn meia relativamein poc charn per ina tiara richa, numnadamein radund 52 kilos, quei tant sco in miez vadi. Mo quanta charn fuss lu bien da meglier? Ins gi en general ad jamna denter tschien e 200 grams ad jamna. Also quei fuss in flot toc carn ina gada ad jamna ei il pli probabel sanadeivel e caschuna neginas malsognas en excess. Il problem ei sch'ins maglia mintga gi. Ed il problem ei sch'ins maglia mintga gi sur 50 grams, quei quei che gin. Uss 50 grams è tuttina bunamein in miez pac puolpa ni in miez pac da schambun, aschia che ils biars maglian buca aschi bia mintga gi, manegiass jeu ussa. Er liongias ner charn fimentada duess esser malsan. Là degia cunzunt il sal ch'in drova per far ch'ins sa tener sai la liongia esser quai che bigia san. Er qua vali da bigia meglier migna bler da quellas liongias. Dapli ch'in maia, a pli granda che la schanza da survegnir cancer seigi. Mo er sche charn ha in schliat num, la charn ha er aint robas che ins sangas, robas che tgierp drova. La charn ha aint proteins, la charn ha aint vitamins a fier. Nus stuein buca saver tgi che quei ei precis, mo impurtant ei, sch'in maglia ina charn, sch'in ei vegetarier, ston ei remplazzar quei che ha enten la charn. A mei er blers products da latg ed ovs per ils proteins, bler spinat da nuschs che han aint fier, a cun gran a fritga remplazzar ils vitamins. Ed insumma, nigna tema, il studi pretenda buca ch'in laschi ussa meglier nigna charn pli. I dat nigina rischun da stuer calar da mia carn cotschna cumplettamain, manegia buc. Buc dil punct da vista dalla sanadad. Quei ha bia da far cun puncts forse filosofics ni moralics che mintga persuna sto sez decider. Aber dil punct da vista dalla sanadad astg'ins en mintga cass continuar a miar in tic carn, semplamein cun masira. Ei sco cun tut en la veta. Ins duess tener in tic masira cun tuttas caussas. So, ed ussa ninsa tar Mirco. Lez è numnadamain enmez la staziun principala da la veia da fer a Turitg. Perche chi quest'emda è là nia davert ina nova lingia cul nom Durchmesserlinie. Otg ons han luvrò vidlonder e dus milliardas ho quel entir project custò, in'entira massa raps. E Mirco muossa a vus oters ün po daplè e pli exact da quella staziun nova principala a Turitg ed ia vegn dentant al studio e sper che la sgarschur ho ussa da piglier ina fin. Bien di, signur Schärli. Bun di. Nus essen s'entupai uss cheu ella hala della staziun, quella è impressionante, quella è gronda, aber buc propi la staziun. Da co cheu? Ja, da hat eigentlich alles angefangen, die Geschichte vom Hauptbahnhof Zürich. Da rein sind früher die Dampfloken eingefahren, darum ist die Halle auch so hoch, damit der Rauch, der Dampf auch hat können abziehen von diesen Dampfloken. Quella staziun ei ja bellezia quella hala, da co ans buc teniu quella, da co ans baghiau ina nova. Da innen hat es sechs Gleise gehabt. Das hat natürlich dann irgendwann nicht mehr gelangt. Wir haben vorne jetzt erweitert, vor auch schon über, bald 100 Jahren auf 16 Gleise und mittlerweile haben wir noch zusätzlich drei unterirdische Bahnhöfe. Das braucht es und der Bahnhof Zürich, der wächst und wächst. A Daniev è con la nova colligiaziun cun il num Durchmesserlinie. Sin quella vegnan trens sur duas novas punts en ina nova staziun sotterrana. En quella sa els trens lui vinavon atras in tunnel sin lur viadi. A quei ei niev, perche la staziun da Turitg ei atgnamein ina staziun a tgau. Quei vul dir ch'els binaris fineschan ella staziun ed els trens ston puspei anavos per far il viadi. A sch'ins mira cons trens che van di per di atras quella staziun, san strusch metter avon quei. Ja, cau vesen so, se cau ei bia da pli binaris che proprio la staziun. Sans di, quantas persunas van di per di cheu tra la staziun de Turitg? Also es sind 440'000 Leute, die jeden Tag ein- und aussteigen, 2'500 Züge, die jeden Tag im Hauptbahnhof Zürich verkehren. Das ist fast die Hälfte vom Ganzen, wo in der Schweiz unterwegs ist. Wir haben bei der SBB pro Tag rund 1 Million Reisende und fast die Hälfte ist alleine da im Hauptbahnhof Zürich unterwegs. Tgei cefras? 2500 trens per di a 440 milli persunas che entran ni bandunan in tren a Turitg. Biars van vinavon, mo exact aschi biars drovan ella staziun per far cumissiuns. Ed aschia fai buc surstar che la staziun principala a Turitg ei è grad il pli grond center da cumprar en Svizra. Tier la staziun principala s'audan è 180 stizuns, varga tschunconta restaurants, dapli che tschunconta scalas rullontas, ed è automats da bigliets hai dapli che curonta. Per che tot funcziuneschi stoi esser organisau fetg bein. Per exempel ston informar la glieud aschi spert sco pusseivel sch'in tren crodo. Responsabla per gliez ei la Claudia Rüttemann. Sch'el tren cunter Cuera stat eri 100 meters da dalla staziun, che fageis vus? Wir haben die Möglichkeit, in Zug eine Direktdurchsage zu machen über das System, dass wir gerade eine Durchsage in Zug machen und die Leute so versuchen zu informieren. Quei vul dir, cun quel cheu, sch'ins schmacca cheu, senza tschintschar il tren che van cunter Cuera, hast du dir hallo a mes collegs. Grundsätzlich geht das schon, aber das ist nicht erlaubt, weil da sonst viele Leute Kollegen haben. Ad in'excepziun pel Minisguard? Ich glaube nicht, dass wir das heute machen. Proastein. Grazie fetg. Hey! Noi mi studio di Minisguard? Ah, schau meglier. Oh na, quel Halloween peglia e peglia nigna fegn. E di manetsch, io veia schon or schon planetsch cun zombie. Ja nu, ma ina istorgetta vai anc per vusoters. Ma er per quella dovrez fermas nervas. Perche che quella istorgia è betg capitada coter nous el mond, ma bagn agl univers. I va per dus astronauts. Chi han per l'emprema eda en lur veta fatg ina spassegieda tras igl univers. Precis sis carstgauns vivan pil mument betg sil mund, mobein egl univers, sin la staziun internaziunala spaziala ISS. Cun prest 30.000 kilometers l'ura van els cun l'ISS enturn il mund. Dus astronauts han quest'janda bandunò l'ISS, fermos vi da cordas per unger e pinar tocs. Per ir a spass egl univers han els stuì trer aint in vestgì special, in che schurmegia els dallas temperaturas extremas. El sulai vegni extrem chauld e l'umbriva extrem frid egl univers. Ed el vestgì spazial ha er aint oxigen per trer flo. Ir a spass egl univers ei reminent gnanc aschi simpel. I dat nigna gravitaziun egl univers, nuot pesa enzatgi. Hi, quel selfie chi vain fatg all'entschatta, quel lascha nin pos a me. Io improv oz anche ina davosa eda, ma questa eda senza monster davos tiers. Ma es che datti già mianc. Quei è tot angal trics da Halloween. So, ina davosa eda. Pronts? Egn, dus, treis e... Ah, con quei va tuot so, ha? A vusoters giavüscha anche una bella sera, faschè in.